эбэни нөҥүөлээн уҥуор арҕаа туораатахха, дьоһуннанан олорон Дьокуускайтан көрдөххө, илин ыраах саҕахтан ирим-дьирим уоттанан чопчу дойдум диэккиттэн Чурапчыттан күн тахсар. Дьиҥинэн, Чурапчы, Таатта, Амма улуустара бары биир улахан Боотурускай улуус диэн билэр этибит. 1846 сыллаахха Вознесенскэй таҥара дьиэтэ тутуллуоҕуттан Чурапчы Боотурускай улуус киинэ буолбута. Суола сирэ-уота наһаа киэҥинэн, суола-иһэ быстар мөлтөҕүнэн Сүрбэс үйэ саҕаланыытыгар утарытыы боппуруоһа күүскэ турбут. 1911 сыллаахха Амма, 1912 сыллаахха Таатта улуустара арахсыбыттара. Онтон Чурапчы улууһа Боотурскай аатын илдьэ сылдьыбыта. 1930 сыллаахха Кулун тутар 25 күнүгэр Чурапчы улууһа буолар. Күҥҥэ тэҥнээх чулуу дьоммут Боотур ууһун саҕаттан былаастан тахсыбыттар улуу киһи Кутаҥса, Олоҥхоһут Олоодо, бастакы лоохтуур Сокольников, үөрэх түһэ Новгородов. Бары саха саарыннара, бастыҥ чулуу дьонноро. Улуус сайдыытын историятын дириҥ төрүттээх, уустаах үйэлэргэ мунньуллубут баай үгэстэрдээх, өрөбөлүүссүйэ иннинэ сүөһү, сылгы ииттинэн, бурдук ыһыытынан дьарыктанан олорбуттара. Өрөбөлүүссүйэ иннинэ сүөһү, сылгы ииттинэн, бурдук ыһыытынан дьарыктанан олорбуттара. Үөрэхтээх киһи олох аҕыйах этэ, таҥара итэҕэлин тарҕатыыга күүстээх үлэ барара. Мыльчылынайдар биллэр көстөр оруолу ылбыттара. Кинилэргэ үөрэммит Семен Андреевич Новгородов, Николай Кривошапкин-Уот, Субуруускай, Прокопий Нестерович Сокольников, онтон да атыттар саҥа олоҕу оҥорсууга биллэр көстөр лиидэрдэринэн буолбуттара. 1921 сыл муус устарга Дьокуускай уезд 11 улууһун дьадаҥылара кэмпириэнсийэтигэр ыытыллыбытыгар Владимир Ильич Ленин телеграммыттан туппуттара. Бастакы